Andai kata saya lagi bercinta-cinta atau nyium, hidung udah nyampe, gigi keserak duluan. Terus, Rin, Nggak terus, ada, Rin, nggak ada. terus, Rin. Kagak lu gua kepret. Pada waktu pacaran, pada waktu dulu, kalau gue ingat sekarang nostalgia, aduh ampun, Gusti. Kayak orang lu kalau ngomong, Rin. Lu bukan ngomong-ngomong, lu lagi jatuh cinta sama siapa lu nih? Sebetulnya ngomong-ngomong, juragan lu biasanya tiap hari rumahnya penuh terus ada tamu. Emang kenapa kalau sepi, ada apa sama lu? Bukan apa-apa. Itu siapa yang dagang di situ tuh? Yang orang perempuan tuh. Oh, ini perempuan. Yang orang-orang gemuk. Oh, yang gemuk, yang gua pakaian. Iya. Oh, lu dengan dia, Li? Ah, sebetulnya gue cuma main-main aja, Rin. Pantes kalau gue pikir-pikir, lagi pada waktu kemarin Ah. kirim salam sama gue, Li. Si perempuan itu. Iya, bukan kirim salam, bukan ngomongnya sama dunungan gua. Eh katanya, kutu, Le. Terus ngomong. Dengerin dong, gua ngomong dong. Ayo. Katanya, juragan, juragan. Hmm. Ah, itu ngomong-ngomong yang jadi arsip siapa? Si Mali. Kenapa emang? Kok katanya dia itu menarik amat katanya? Kalau andai kata saya orang lelaki, saya ambil itu lelaki. Eh, lihat. Ngapa lo? Kagak bisa mangap lagi gue nih. Terus, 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 terus. terus. Pantasnya kalau punya laki dia, Hah. Udah barang tentu bahagialah saya. Dibilang begitu, Li. Siapa dulu hansipnya dong? Iya. Sebab nggak ada lelaki di dunia kalau yang andai kata saya lagi bercinta-cinta atau nyium, hidung udah nyampe, gigi keserak duluan. Terus, Rin, Nggak terus, ada, Rin, nggak ada. terus, Rin. Kagak lu gua kepret. Eh ini ngomong-ngomong gini, Le. Ah. Gua bukan nggak mau lu nih. Soal itu mau beres, bila perlu gua bantu. Yang benar. Iya dong. Lu bisa sampein salam gue sama dia? Salam apa? Ya biasa. Bukan, soalnya dia sekarang udah gak doyan nasi uduk. Salam buat apaan? Bukan salam temenan serai maksud gue, Rin. Bukan. Salam perkenalan. Perkenalan sama dia. Kalau ada waktu apa salahnya? Gua nggak. Gue tunggu di tempat gue ini. Pokoknya Li, begini ya urusan ini. Ah, beres kan, beres kan. Beres lah gua, kalau bukan lu gua ogah, Li. Paling-paling lu dah. Rin, lu ngomong apa barusan, Rin? Lu denger kagak? Lu udah ngomong belum? Belum. Bagaimana gue mau denger cuma begitu doang? Gue itu lagi pengen Udah, tawa udah. aja. Salam perkenalan gua samain tas tas tas. Iya, tas lagi, tas lagi, tas lagi. Iya, tas lagi, tas lagi. Iya. Deh, deh. Itulah nih. Nyonya sama tuan lagi pergi. Gua bubur nih lu, lu rasa lo. Ya, gua bubur lo. Orang pakai segala belajar pacaran lagi. Gua bilang pacaran sama siapa? Ke jangan sama ibu gua dia. Lu rasain lo. Hah? Wah, ini gua taruh garam Inggris biar dia moncong. Jadi ini. Jadi lo. Nah, ini. Bagus. Iya, pasti kalau dia udah baca ini, wah, nggak tahu ini surat. Wah, rapi lo. Lu liatin lo. Dua. Ah, soal dosa now. Benci. Yang, kenapa sih wajahmu kayaknya tak indah dipandangnya? Ceritakan kau kepadaku. Aku sudah bilang, segalanya baju celana untukmu. Nggak apa-apa abang telanjang. Yang penting cinta abang blek-blekan sama dia. Jangan dong, Yang, jangan berkata begitu, Yang. Batin akang menjerit. Cobalah, kalau betul-betul yang cinta kepada abang, abang ajak pelesiran ke kebun binatang, bisa seminggu 3 kali. Wajah, wajah. Lo tahuan lo, pikiran lo lagi ngelamun lo ya? Lu sekali nggak pernah kerja di rumah, ngintip gua mulu ya, Rin. Wah, bener-bener dah lu dah. Ngigo lo, lu ngimpi namanya, lu ngimpi ya? Sumpah, gua mau ngimpi apa gua? Kalau lu bicara sama siapa lo? Bicara mulut tetesan itu iler sampai, wah, sampai banjir. Itu mah air hujan, Rin. Iler gua segitu, bacot gua gede amat. Bukan, lo, waduh, ini sih gua percaya nih, Li. Gua kira tadinya main-mainan, Li. Jadi terbayang gua mungkin kayaknya mungkin parah, Rin. Parah? Kayaknya setelah lu pergi, Iya. dep kembali yang gua omongin tadi. Ini gua juga nggak nyangka, nggak duga, Li. Yang? Yang apa? Ya lu mah nirit. Lu omongan udah ngawur nih, udah lu ngawur lu ah. Jangan segala yang segala gue dipanggil siang, nanti orang nggak tahu katanya pala gue peyang aja. Ini begini, gue mau gue kira kali ini ya tadinya main-mainan. Eh akhirnya dia juga nih, yang lu tuju, si gembrot itu. Eh akhirnya nih, apa lu? Lah ini kenyataannya apa datang? Ini nasi buat siapa ini? Ini nasi sebenarnya gue kagak manterin. Ini teplok tangan bukan sebelah li, kalau gitu dua-duanya. Ya kalau sebelah mah kagak bunyi. Nah, makanya. Maksudnya begini nasi, ini dari mana nasi ini? Ini nasi titipan punya, suruh kasihin lo. Nih. Tadi pikirin nasi gua kagak makasihin, biar ada basi, biar ada berjamuran. Gua pikir lagi gua dosa ya. Ah, nggak usah mikirin dosa, jemur aja nggak apa-apa. Yang dosa lu bukannya gua. Oh jadi nasi gua pulang aja kalau gitu ya? Bawa, bawa. Cuman kalau misal perut lu buduk, gua nggak tanggung jawab. Lu kalau ditolong sama kawan, kayaknya kagak berterima kasih lo. Ini nasi dari dia? Dari dia. Makanya gue takut buka begini, Li. Iya. Pokoknya ini nasi lu lihat aja dalamnya. Wah asiknya udah jelas. Dia datangnya ke rumah lu jam berapa? Eh? Datangnya berapa ke rumah lu? Datangnya? Kondor gue nggak tanggung jawab lo. Ini nasi tadi pas begitu jam 5 sore. Iya, begitu 4:30 kalau nggak salah, jam 4 dah. Udah datang nih. Tolong kasihin dia mau kemari, maklum dia lagi mau, kalau kayak apa lagi membawain gelang buat orang tetangga kampung. Dia waktu dia ngasih nasi, dia manggilnya Iyang nggak sama gua? Nasinya buat Iyang gitu, nggak Iyang. Kalau gua dengar, masih mau gua dengar rapat-rapat, gua dengar katanya kasihin nasi sama si Toyang gitu. Jadi, Toyang. Oh, Toyang. Oh kalau gitu lu dipanggil siang kalau gitu. Lu kuping lu rapat kali si Iyang akhirnya. Pokoknya lah nih dah, gua kalau katanya bukan sama kawan, nggak mungkin lih. Ini yang namanya pengasih orang. Iya. Iya kan? Harus kita manfaatkan. Bukan nasinya, Li. Bukan lauk pauknya, Iya. tapi penghargaannya. Demi cintanya. Aduh. Jadi orang yang namanya cinta nggak mungkin sampai begini. Gua menyesal, Li. Mengapa lu yang ngenalin dia ya? Coba kalau gue punya bini seperti dia, mana dagang segala rupa macam, emasnya banyak. Aduh, mengapa gue nggak suka sama dia ya? Ambilin, makan nasi deh. Cemburuan lo. Wah, elah lo pakai mana? Gua kan timbang menghayal. Bukan menghayal. Kenapa? Ah, apa kelolodan? Oh, ini nasi dalamnya surat, Rin. Ikan biasanya. Ya ikan bawah kan mungkin nih yang lantai bawah. Yang lantai atas kan biasanya nasi sama surat kok. Itu ada surat. Seumur umur. Seumur umur. Nih, baca nih, terus dibaca nih. Gue yang baca, lu yang ngomong. Lah, lu baca kayak orang ini, sases, sases. Selak, lab, lak. Laba-laba, laba-laba. Laba-laba kiong pasangin, kalau lu pasangin gua kicot. Selamat tuh, selamat itu. Selamat. Selamat. A-nya sih kegedean nih, nyampur sama et nih. Selamat, salam. Oh, salamat maksudnya. Selamat. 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 Mak.